Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg sawv daws. Caw nej sawv daws nrog kuv saib kuv tej koob tej loo thiab mas. Lub xyoo no tsis zoo nyiaj tsis zoo xyoo li thiab. Kab mob COVID-19 los nim hnub nim tuaj, ntsia tsis pom ntes tsis tau, txuag tsis tsaug li na. Mas cov nyob nram nroog mas yeej muaj kab mob COVID-19 lawm txheeb txheeb pua pua leeg xwb. Mas lub sij hawm rau lub xyoo no mas mi nas mi noog nyob nram nroog nram yav qab teb, zaum no lawv sawv npoj ntws khiav tsiv kab mob raws li zoo li peb tib neeg thiab. Tuaj mus rau pem toj roob hauv pes, mas zaum no lawv sau nthwv los tsis tag paub hais tias qoob loo yog muaj tsw li na. Yeej noj tag tag lub tag tag tug. Ces tsoom phooj ywg sawv daws nej saib seb peb cov kwv tij nyob rau sab teb chaws no, nej tej qoob tej loo puas noj thiab lossis yog peb tej thiaj noj xwb? Yog noj qoob loo npaum no ces tseem khiav dim kab mob los ntshe yeej yuav tuag tshaib li nej kwv tij. Nej saib seb zoo no xwb es yuav ua cas thiaj tau noj mas. Twb tsis hais yus noj li lauj, yus qaib nyuag os xwb twb tsis tau noj lawm na zoo na. Zaum mi no ces ntshe yuav poob teev tiag tiag li lauj. Ua tag npaum cas los yeej raug nas noj tag xwb. Nej saib seb nim qhuav tuag ntxhuav xwb, tsis tau tuag ntxhuav them thiab na. Yog zoo li no xwb ces hais kiag ncaj hais tias xyoo no ces txom nyem na kwv tij Hmoob na. Peb sab teb chaws nyob rau Nyab Laj qaum teb zaum no ces tshaib plab li xwb na.